yr ôl beniad. Yr ergi gael Beattie! Na chi! Gol! Gol rhyfeddol! Gan Beattie, Lee Beattie, the ail gol a tymor hon, dim gobaith I Conor Roberts. Prestatyn un Bangor tair. Ydy ddim yn tymor hwnna? Am gol di hon. Ydych chi'n gweld gol well hon. O, pen wythnos yma. Dim just os di ysgwydd. Mae hwnna, mae ddwy goes yn yr awyr. Mae yn... Wel, edrych a di sut mae'r technig, faint o llonydd ydi o, yr siswn yn ganol yr awyr, troed chwyth drosti, technig gwych, i gorffid, mae benno'n uwch na'r bel, dyna di.